Hello, muntina um sopi u le naote ho jouse, ahi dia Kuki chate ho jouse nabonchauvin kangailutna chule nikho pha salam kahin peuve. Jan hi vlog khat, video khat ina sem uvin, hichea i main point chu ahile, Tangkhul Naga tilou ding, Tangkhul ti ding ahi, ti chu ahin, ajeh chu amaho hi Naga iti tengle Nagaland a um Naga hon jong adei pouve, anom pouve, alunghang jiuve. Hijeh chun Manipur a um ho hi pure Naga hipouvin, Tangkhul ahiuve, amaho jong akitoh pouve, ti chu ahin. Chutah le, tu hi aphat cha jong ahi e. Amaho jong hi, tua hi seikhan, seikhan a, seichavai phat chu ahitauve. Ajeh chu back 1992, 95 kikah a gal a pat a, tuni chan geiya ikidoupi ho hi, tribe dang ajao pon, a main, a mastermind hi Tangkhul ahin, tuchung Leimakhong langa Liangmai ho chu henge, boina sem lah a ajao nauve hijongle, amaho hi tu thah a, Tangkhul hon a backup uva, seh abuh khat boh a man uva, ahin, hijongle amaho tah chun galpi lom chu ahipon, hijongle tuni chan geiya chulai Litan Sareikhong boina henlang, 93, 92 khang lai hijongle, ikiboipi ho hi atamjo, NSCN-IM lead Tangkhul ahi ti chu jan hin ina sei tauve. Tunia hi ahile choplou chopphai a ihin seikhom diu ahin, hichena dinga chun amasapen a gaseidoh nom a chu ipi ham tile, Kukite hi ahatmo ihipouvin, akitoh lou, akilungtoh lou joh, pangkhom theilou joh ihiuve. Ipi jeh a chu kasei ham itile, 93 laijin Naga ten Kukite nomang ding, tha chimit ding itiuvin ana jou pouve. Tuchungin jong majority Meitei ten Biren lamkaina in government toh kithoin, Manipur government toh kithoin, mipi in Kukite hapta khat kah a tha chimit ding eigo uvin, ikilungtoh lou laitah uvin, eiho kilungtoh hih jongleu hen, eitha chimit go uvin ahinla eijou kit pouve. Chujongle atu le tu in jong Songkoh hon, ipu ipa teuvin Tangkhul Songkoh ana tiu ahin, eihon tulang hin Tangkhul ahiloule Pon Sansil, Ukeng ne itiuvin. Hijeh a chu amaho jong hi, Naga iti lou diu ahi, ti jong chu avel a iga sei kit u hintin. Chutah le jan hi chun ginchat umtah thusoh kimuna seina a chun, Chahsat langa Tangkhul nupi ho meisel akidat uvin, in hal dingin ana kon uve ti thusoh khat akija in, mi kidou jongle mun danga gal le tol um jongle eiho ikidou lou diu ahi, eiho khat le khat ikisupport to diu ahi, tuchung Meitei gal a Chandel langa eimi ho le Meitei ho kihou tobanga chu Sugnu langa na. Tobang chun akihou uve ti jong akijan hijongle chuchu media a viral ho ahin, proof chat jong kanei deh pon chutah le ahichat na jong kati pon. Hijeh a chun iham tia ana hilou kha jongle alhangmi na um ule neina hethem uvin lang chutah le comment a jong correction jong nahin bol diuvin kahung tauvin. Khulanga ahung kiboi lonau pipen jong chu hile eiho jeh chu kasei nom hi tu le tua eiho WhatsApp channel nei ho ahin, YouTube ahiloule YouTube lang chu akhoh tapoi, YouTube lang hi alhangpi a viral video umlou le YouTube lang ho hin, YouTuber ho hin upload ding nei deh lou ahi jeh a chun alhangpi a video hung viral na jeh hi WhatsApp channel le Facebook page nei ho ahin. Hijeh hin jan hi boina hung kipatna ipi jeh a Tangkhul nupi ho chun meisel akidat uva, Chahsat lhang chu ajot jeng u ham, Chahsat khosung chu ajot lut got jeng u ham itia hile, eiho WhatsApp channel khat amin kisei lou khat, ahiloule amin kaseidoh nom lou khat tiu te. Hiche channel a kona chu hiti thu khat hi ahung kisei ahi tiu chu. Sepai hon, army hon, eiho thingnoi ho, Kuki thingnoi ho, agari sunga apo uvin, Chahsat lang side a, ahiloule Kamjong district a Tangkhul kho ho bulu dingin ache uve kiti khat hi hung viral. Hiche khat a page min jong chu eiho Kuki min ahin, Kuki jaona khat ahin. Akhoh le Meitei ten fake account asem u jong hi maithei, fake channel asem u jong maithei. Tangkhul ho maman fake channel asem u jong, propaganda bolna ding semna dinga fake channel anei u jong, asem u jong hi maithei. Ipi chu hile, iham tia eiho ina hi kha tau jongle, thusei la sah ching thei u tin, social media man dan ching thei u te. Nang le kei thusei khat, thusei khel jeh a, thu chang khat isei khel jeh uva Chahsat lhang chu ichan geiya boi hitam. Nunao chapang jong hitia chu army camp a jan geh khovah u ahitai ti thu jong akija in anopmo lheh jengin. Iham tin hichu, ani lungsopi henlang, apasal ho jong ani jao henlang, ani tum henlang sepai ho chu Chahsat kho chu angai a bangin ani bol tau le, koiham mopo ding na, koiham ikingoh diu. Hichea thu chang khat seikhel pa jeh chu ahung hi in, amaho a kona thusoh kimuna seina a chun, WhatsApp channel khat a Kuki pao a kisun, eiho Thadou speaking pao a, tua kapao tho pao a kisun kit ahi in, hiti hin akisei in, chuchu kasim a hile, Chahsat lhang lang a Tangkhul um ho, Kamjong district a Tangkhul um ho, khat dingin attack dingin, sepai hon gari a Amaho gari a eiho thingnoi ho apo uve, kiti chu. Hiche a chu numei ho chun meisel an kidet uva hung pot uva. Sepai ho gari chu acheck uva, Kuki thingnoi ho jao am tia acheck u ahi. Amu lou phat uva chu ipi thu aja u tam, hoilanga ipi thu kija ham le kihe talou. Hiche a chu hung kihouto uva, 11 minutes 17 ti lah vel a chun hiche Chassad gate, ahilou le police station akitomna lah u na, army ho toh kinotona lah u mun chu adalha uvin, akholam jon in ana tou kal tauve kiti ahi e. Hijeh a hin eiho jong tulai tah a hin social media a ei le ei kah a kisocial kidemna, ahilou le kiseisetna jouse jong hi ihat lheh tauvin ahile lungset tah in Facebook page nei ho hi in, chutah le YouTube, WhatsApp channel nei ho hi in, hiche hi thusei lasa ichih thei diuvin ikitem uve. Dollar nangin jou nasea, one views 1 million namu mai thei, hiche chu inchen jong kisemdoh deh pon natin, nikhat na khorsa bep ding ahi in, hiche tua MLA Pi Nemcha hon ban, minister post akilah a, ahilou le Dy CM post akilah a, banga idem thei u le, nangin dollar khat le ni muna dingin nanampi jong joudoh go hih in ti jong chu keima langa kona katepna, ngailut umtah social media langa katohkhompi ho tiu tena, kei jong social media lang ren khat kahi jeh a chu katohkhompi ho temna le taona kahin ahin tin thusei lasa ching thei u te ti chu ahi in. Chutah le tu chunga Litan Sareikhong a thilsoh ho, ahilou le khulanga Vaiphei gollhang 30 ho tobang ahung uvin, Liangmai in khat hung hal uve kiti ho, hiche fake news ho hi ahithei le Facebook page nei ho hi in, Twitter X mang ho ahi in, WhatsApp channel nei ho hijongle kilungkhat tah a ithusei u hi kibangchan hijongle itup pau, idoi pau kibang ahi, naitoh thei diu ham ti jong hi kadeisah khat, lunggel khat ahi in, kalunggel khat hin sei lang ken kadeisah khat ahithei le Facebook page kihon jong itam mong mong tauvin, nunao chapang ho chun ahile nupi naolhang ho chun sum kimu thei ding ham, earning kimu thei ding ham ti deisahna chun abu hon pen, aji acha toh kisinsah pen ho akap uvin, chu chu icha kikhoh tapoi. Amen a hi, iti sei ding ham, Kuki min mangcha a page kihon ho, alim jong post behseh lou ho, ahilou le ama own content jong sem lou ho, viral video a kidepend ho, viral news a kidepend ho tiu tena. Hiche jouse jong hin ama satah a page a ren hijongle, galmi ho social na dinga mang page ho hi, chu jouse hi kigop khom ding, WhatsApp group khat kisem utin, hiche WhatsApp group ma chu ikihouto diu, lim khat ahung viral ahile, ahilou le tu chunga khulanga Liangmai hon Vaiphei gollhang 30 ho tobang ahung uvin, Liangmai in khat ahung hal lha uve ati ho tobang fake propaganda ahilou le fake news ho tobang chu group ma khu kihouto ding. Hiche hi ipi ti ilo uva pha ham iti diu. Facebook lang page a ihung lut uva in sei phat u le ithusei u chu kibah ngai ahi, main point u chu kibah ngai ahi. Hiche hi fake news ahi in, Liangmai hon hitia gal adei jeh uva abol u ahi. Amaho le amahon akihal uva ahin sei u ahi, themkhat chu eima hetthei cheh a khu English ham khat a caption ipeh diu, isut diu ahivanga, i point, i standing point chu thakhat hiding, adang chu ideidei ikisut diu ti ho khat hina umthei le kati in langa, PR khat hung kiso chu khat in langa demna nei ding, achoma dem ding, khat in langa an dem kit ding, achoma dem ding, athusei jou teni chu kibang talou ahi. Chuphat le chun mi vet dinga jong nal thei lou, chutah le tahsan thei jong hilou ahi. Meitei Tangkhul ho hi social media jong majority ahina ban uva akitahsan lheh jeng uvin, Tangkhul khat in post an bol jongle Meitei hon anoiya support abol uvin comment section a, Meitei ten an post jongle Tangkhul hon hiti chun abol uvin, tua hi eiho hi comment jouse sim ahile illegal immigrants ahilou le poppy planters, narco terrorists, refugee ti chu imin put nau ahi jeng tai tu le tua hi. Hitobanga jou le nal min asei a, jou le nal a Kuki chate min ahetkhel theina dinga kilungtoh tah a pan bang uva khun, eiho jong mi damna seisetna hijongle hiche ho tobang, jum le jan ho huhna thei ding beh ahin kilungtoh tah in media langa, WhatsApp page, channel ahin, Facebook page lang ahin, hiche ran ho jong hin group khat kisem utin, kihouto utin, ithusei pau hi kibahsah utin, mi tahsan thei jou hijongle, ahilou le atah ta jongle mi tahsan thei u khun ikhat ute, thusei jiu te ti jong hi kalunggel khat kahin share ahin. Chutah le achaina dingin minute 10 jong hung val tan, thu khat hin sei lang, tulai tah a inam sung uva kihajah pen khat, tahchanu tahchapa kahi ikiti uvin, ipu ipa teuvin ilamdoh peh sau, ahilou le ipu ipa teuvin thingkho, malcha, malcha tui, malcha khu a, thina nga British te ana dou va, eihon tu hin, iti sei ding ham, tu khangthah ho hin, kapu jong galjam, kapa jong galjam, idia kei kajam da ding ham ti khat jong ahung viral lheh jeng in na. Hiche ipu ipa teu lhagao hon hin ve jongle i oimo diuvin kagel in. Tulai tah a social media a kiha ja khat chu ipi ham tile, Tangkhul te hung ding ahi, Meitei te hung ding ahi tile, ikho iveng kidalhan kijam lele ti khat hi in chu hi nopmo kasah lheh jeng in. Hijeh a chu, koi tabang, sopi u le nao ta ha hoilai, Saikul lhang hen lang, Kangpokpi lhang, ahilou le, lhang lhang a, Leimakhong lhang ahi in, Saikul, Wakhan area hi hen lang, Khamenlok lang hi hen lang, ahilou le, Chingdai area lang hi hen lang, tuchung boina Litan lang hi hen lang, Lamka lang, Sugnu lang, Moreh lang hoilai hijongle, Tangkhul kahepoi, Meitei kahepoi, ihin dou uva gal ihin bolkhum kit uva ahile, koima ajam dingin kigo pou te, alou thei louvin, chapang ho le tehse ho thahdoh tin, numei ho jong ijam lou diu ahi e. Numei ahung ngaina jong um ji ahi, police toh, ahilou le, army toh kinoto phat le, pasal le pasal ei phat le boi ahin, hijeh a hi, nupi hon jong in anga ding, nupi khat le upa khat in nei, numei khat le pasal khat in khat a chu um teitei ngai, bona jam lou ding ahilou le, pasal khat bou dalha ham ti ho jong hi kadei poi. Tu chunga aumdan chu, Litan lang jong chu, Tangkhul ten nomtah in ahal uve akiti in, ahile, eimite alut got le, sepai hon akham uvin, Tangkhul ho nomtah in alutsah uvin ahalsah uve ti chu ilainat nau ahi in, langkhat a isei ahile, eimite chu ana jamdoh jeh a chu ahal ahi in, ahung le lut got na lam in atin ahi in. Hiche chun ana jamda phat phat halang ana pang u le ti chu ahi in, hijongle chu chu kisei sut kidamna dia kasei ahipon, ajou le gelkhel khat le ni um khau hitin seibe da tange. Iham tia Tangkhul ten, tua amaho letna Ukhrul District langa, ahilou le Kamjong District langa um ho, gasei dinga Sakyo umna lhang lang ho na. Date hijat kah a nakicho lou ule, najam lou ule, khosung nadalhah lou ule, nakibol diu ahi, nahung ki attack diu ahi, anti laitah a khu, khosung dalha lou a datchan a ipan diu, numei pasal tin le ha ti ho khu tho a pan ding ahi e. Ajeh chu Leimakhong lang boina khat hin sei, pute pate khat in jong ahin sei tan, 1993 lai jin, date hijat kah a khosung vengsung nadalhah lou ule, nakho kihal vam ding, nakithat diu ahi tiuvin, deadline ape uvin, hiche asei masang uva chu ijamdoh jongle, lampi a ini ting uvin ithat thotho uve ti ahi. Hichu ahi e songkoh te lungthim hoilouna khat, Tangkhul ho lungthim hoilouna khat. Mi khosung chu aga attack ule, mi chu ana pang ding ahi in, akho chu kihal vam henlang kihal lha ta jongle, amaho lang jong casualty ahilou le, athi amang ijat ham khat aum di jeh uva chu, khosung ahin dalhahsah uva, nunao chapang jong ima kipohdoh louva, ama sil le chen tham khat ahin kipoh meimei chu hi ahi in, hiche chun alemchang ana lah uva, lampam a ambush ana bol ji uva, ana tin ji uva, baitah tah ana tha jiu ahi ti hi tunin 92, 95 kikah gal chu ana le geldoh u te kanam mite ho. Hijeh a chun Tangkhul te hi tahsan thei ahipouvin, NSCN-IM ho jong tahsan thei ahipouvin, iham tia khosung dalha a jam ding, deadline nan peh uva khosung dalha ding tobang ahin sei khah le, ikigot hoi cheh diu ahi ti jong hi iseidoh nom u ahi in, tu khang hi 93, 92 khang lai jong ahi tapon, KNA ho mi khat mi ni in, eiho galmi ho Tangkhul songkoh ho ahilou le IM ho 20 30 ana kikahpi khang chu ahi tapon, mi khat mi ni in kho khat kho ni ana huhdoh khang jong chu ana hi tapon, chulai khang chu gel le, chulai nam sepai ho chu ngai jong aum uvin hijongle, amaho lunggel pu, lungput nei tulai in tute chate tamtah jong i um tauvin ama a bou, lamkai lang hoa kona order kimu lou ahilou le, ipi ti sei ding ham, ihansanna pau hi ahina banga kimang thei lou ahitan, order noiya i um jeh uva hi atamjo. Aumdan chu, itobang in hangsan jongle chun, nahansanna chu pupa lungchang pu jongle chun, nachunga pan order alha lou le, nahansanna chu 0 degree a tola kilih lele ding ahi in, chutobang khang chu ahi phat in, ahah lheh tan tulai hi deng deng ti jong chu ahi nan, hijongle lhu a pen a kivetna khang jong ahitan, chuchu aboi behseh le, meithal meichang kimanna jong chu hung um jin, alanga langa thal choi ho ahin, pen tuh ho ahin, ahilou le Bible choi ho ahin, hitia hi i kitho khom dil dil diu, i kisupport to diu khat le khat, khat bei a khat hithei lou, nang lion kei, kei lion nang kiti tabang a chu, Kukite hin la ngai tah tah jong ahilou le, dialogue ti da, proverb, thuchih nal tah tah jong, gil tah tah jong i nei uvin i jui lou thu ahin. Achaina a ka ga seidoh nom chu hile, eiho hi ahatmo ihi pouvin, akilungtoh lou ihiuvin. Chutah le anina a chu social media mandan, jahdan, ching thei u hite, thusei lasah ching thei u hite, ti chu ahin, athumna a hi, Meitei ho le Tangkhul ho lungthim a ilhah lou diu. Amahon deadline ipeh man a, mo kichatna ahilou le, ahung man uva chu mo jam ding hilou. Amaho hung kigot na le, eiho jong amaho sanga hoijo chu a ikigot diu ahi. Ajeh chu gal neite, gal houte, amaho sanga, sang sanga gal hadoute ihiuvin, amaho sang sanga ilungthim thuh diu hi apoimo jo in, alina ahile, ikilungkhat diu, ikilungto diu, ikilungto, ikilungkhat u hi galjona hiding ahi, ti chu kahin seidoh nom ahin. Tunia vlog chomcha isem u hi chan chan ana ngau hitin, muntin lhangtin a, lupna mun hihen, touna mun hihen, natoh pet hihen, kichol pet hihen, ipi pet chu hita jongle, hiche video hin ve ho jouse, apat na pat achaina chan gei hin ve ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, Kuki chate umna cheh uva Pathen in eiumpi jing tauhen, seikhel seival kingaidam ute, kakipah e.